No dawaj, dawaj, nagrywaj. Au. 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 No. No dalej. Dalej, zaśpiewaj tu nam coś. Zaśpiewaj. Au. Au. Cik, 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 cik. No. Trochę uciekam, patrzę na... No nic nie powiesz? Mały, no wiesz co? Iguś, no tak ładnie śpiewałeś przed chwilą. O, pięknie. A, jeszcze raz. Jeszcze raz. No dawaj. Ale super. Co ten tata kombinuje, powiedz. Tata, co ty kombinujesz? Ojej. Nie. Odsuń mi, Mariusz. No i